Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Biniatil qabul wa tamami kulli sulul ma'mul ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Summa ila arwahi jami'an baitil kiram sahabah wal qarabah wa tabi'in wa tabi'in ila yaumiddin. Khususan la Sayyidina Hasan al-Basri wa Sayyidina Junaid al-Baghdadi wa Sayyidina Syekh Abdul Qadir al-Jilani wa Sayyidina Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Saman al-Madini wa Khalifati Maulana Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah al-Banjari wa Syekhina Murabbi Rahina Mursyidina Syekh Muhammad Zaini bin Abdul Ghani al-Banjari wa Usulima Farahim. Summa ila rajmi min syekhina mu'allimina wa abaina wa umatina wa qarabatina wa jiranina wa zanhuka alaina ajma'in. Summa ila rajmi ikhwanina al-muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat wa Allah al-karim wa khususan ila rohi al-mu'allif wa ahli sinadina ilaihi Allah al-karim yataghashana wa taghasham rahmal maghfirah wa ala kulli niyatin sallallahu ala hadratin nabi al-fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Faqala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid daraini amin. At-tawadu'u al-haqiqiyyu huwa ma ay inkisarun wan hidamun kana nasyi'an an syuhudi 'azamatihi ta'ala wa tajalli sifatihi, yakni anna syuhuda 'azamatillahi ta'ala wa tajalli sifatihi 'alal 'abdi huwa alladhi yujibu lahu wujudat tawadhu'i al-haqiqi li'anna dhalika huwa alladhi yukhmidun nafsa wa yuzhibuha wa yubtilu amaniyaha fama tajallallahu ta'ala li syai'in illa khada'a lahu fala yanqati'u minal qalbi syajaratul kibri wa hubbir riyasati illa bihi. Wa kharaja bil haqiqi at-tawadhu'u al-mutaqaddimu wa huwa alladhi yansha'u minan nadhari li naqsin nufusi wa uyubiha fa innahu laisa haqiqiyan li'annahu qad yakunu masyuban bi syai'in minal kibri wal ujbi. At-tawadhu'u al-haqiqiyyu huwa tawadhu yang sebenar-benarnya, huwa adalah ma, yaitu inkisarun wan hidamun. Inkisarun wan hidamun artinya sama aja, hancur lebur, pecah, asalnya itulah pecah, hancur. Kana nasyian, yang inkisarun tadi atau inhidamun tadi nasyian timbul, an syuhudi 'azamatih, daripada memandang kebesarannya, kebesaran Allah Ta'ala, wa tajalli sifatih, dan tajalli menampakkan oleh Allah sifatih, akan sifatnya. Kita masih mempelajari tentang tawadhu, dan tawadhu itu adalah akhlak yang sangat penting untuk kita miliki.
Secara umum barataan orang Islam, barataan orang beriman penting untuk memiliki sifat tawadhu. Tetapi secara khusus lebih lagi para penuntut ilmu, orang nang berkecimpung di dalam ilmu agama, seharusnya salah satu sifat nang menonjol di dalam diri orang-orang nang berkecimpung di dalam ilmu agama, baik sebagai pelajar, baik sebagai pengajar, nah kayak itu barataan itu adalah sifat tawadhu. Kenapa maka kayak itu? Karena sebenarnya ilmu nang bujur ilmu nang disebut dengan al-ilmu nafi', ilmu nang bermanfaat, itu disebutkan orang seperti padi, seperti benih. Nah, kelihatan bahwa benih itu berisi, yaitu semakin lama semakin menunduk. Nah, itu tanda bujur. Jadi walaupun tadi secara umum barataan orang Islam, barataan orang beriman wajib berisian sifat tawadhu, tetapi secara khusus lebih lagi harus kita perhatikan bujur kita nang berkecimpung di dalam ilmu agama itu harus mengusahakan bujur. Jangan sampai karena malah orang-orang nang berkecimpung di dalam ilmu ini nang paling sombong, paling paiyanya, paling merasa paharatnya. Itu berarti ada kesalahan di dalam ilmunya. Dan bukan berarti ilmu nang bermanfaat. Model kayak balon gas, mbahnya diisi malah makin naik makin tinggi. Nah, salah isinya itu. Ada ilmu tadi kada. Ilmu tadi model kayak benih tadi itu perumpamannya makin bertambah makin rendah. Nah, kenapa? Karena kita makin tahu diri. Jadi ujar guru di sekumpul kayak itu salah satu daripada kesimpulan perkataan guru Bangil dan kayak itu kan dibimbing oleh guru Bangil. Di antara kesimpulan ilmu nang utama hikmah nang datang dari guru Bangil itu adalah yaitu ujar sidin samakin tuha kita ini samakin banyak dosa. Itu salah satu kata-kata wali Allah Ta'ala, atau samakin tuha samakin banyak dosa. Dan padahal amun kita memandang semakin mulia, semakin bersih, semakin tinggi derajatnya, semakin dekat dengan Allah. Tetapi itulah nang dirasakan. Nah ini jadi bukan kita memandang maksiat harus kasidin kada kayak itu. Dan tetapi kayak itulah tadi semakin nampak kesalahan kita, semakin nampak kekurangan. Kayak itulah amun kisah atau karena apa maka Nabi kita atau sampai 70 kali lebih di dalam sehari beristighfar. Kenapa maka kayak itu? Padahal Nabi bersih, padahal Nabi paling tingginya derajat. Dan karena istighfar mereka itu adalah semakin naik ke satu tingkat, naik satu derajat, maka merasa kekurangan. Dahulu aku di sini aja, padahal kada tak pandang nang di sini minta ampun lawan Allah. Nang kayak itu dianggap rasa berdosa. Dan kayak itu tadi jadi semakin terbuka, semakin melihat kekurangan orang, semakin melihat kebesaran Allah, makin melihat kekurangan diri. Itu tadi sekali lagi kayak itulah seharusnya tanda ilmu nang bermanfaat. Ketika pulang nih kisah guru juga nih lagi lahnya ujar ulun semalam kan kita nih walaupun habis sudah menakib guru cuma insya Allah di selip-selipakan terus pelajaran daripada sidin. Ketika sidin naik haji pertama kali tahun berapa semalam, tahun 1972 kalau kada salah. Dan sidin pernah di padang Arafah itu berdoa lawan Allah, ya Allah perlihatkan kepada ulun salah satu daripada wali-wali pian kayak itu. Nah, lalu kada lawas imbanya tagaritik di hati kayak itu tadi ada lalu seorang Arab berpakaian ihram juga jalan mulai jauh sampai di hadapan sidin sampai hilang bacaannya labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik, labbaik Allahumma labbaik, semua orang baik-baik.
Pelajaran utama daripada kisah itu, kayak itulah kelakuan orang-orang soleh, kayak itulah kelakuan wali-wali Allah. Kenapa maka memadahakan manusia nih, semua orang tuh saduniaan nih orang baik. Maksudnya aku aja nang kada baik. Kayak itu, jadi tawaduknya itulah sebenarnya tadi nang mengucapkan nang apa artinya nang mendorong inya mengucapkan kata-kata itu. Nah, kenapa maka sampai kayak itu? Karena pelajaran utamanya tadi kayak apa supaya kita kawat tawadu, baik sangkalah kepada orang lain, jahat sangkalah kepada diri sendiri. Nah, jadi ketika kita jahat sangka, aku ini banyak salah, aku ini banyak kekurangan, aku banyak dosa, aku banyak khilaf, banyak lupa dan seterusnya. Dan sementara orang kita anggap baik-baik aja lah, seandainya orang maksiat boleh jadinya bertobat kada hari ini, boleh jadi kaina, bahkan sampai orang kafir sekalipun boleh jadi karena satu saat inya beriman, sesudahnya mengucap 2 kali syahadat lalu inya mati misalnya, maka langsung masuk surga bersih, kada ada berdosa seorang pang, kada tantok lagi. Kayak itulah. Dan bahkan sampai kepada lawan binatang sekalipun, binatang itunya kayaknya jadi tanah, sementara seorang amunnya kada diampuni Allah masuk neraka. Orang nang masuk neraka lawan orang nang jadi tanah jauh lebih mulia orang nang jadi tanah. Makanya orang-orang nang masuk neraka berataan berdoa, ya laitani kuntu turaba, seandainya aku jadi tanah aja juga untungnya, ketika melihat binatang-binatang disuruh Allah jadi tanahnya, binatang-binatang karena dihidupkan juga di padang mahsyar untuk saling balas membalas. Tetapi sesudah tuntung ujar Allah, kuni turaba, jadilah kalian tanah. Maka berataan berubah jadi tanah. Maka orang-orang nang ahli maksiat, orang-orang nang cagar ka neraka berucap, ya laitani kuntu turaba. Nah, jadi ini pelajarannya tadi nih penting. Apalagi kebalikannya, orang nang kada tawadu berarti takabur. Orang nang takabur sudah kita pelajari, nang di surga aja tuh diusir Allah dari dalam surga. Apalagi nang belum ke surga, la yadkhulul jannah, kada ada harapan masuk surga, maka nafi qalbihi misqalu habbatin min khardalin min kibrin. Kada ada harapan masuk ke dalam surga walau ada sebesar biji sasawi, walau ada sebesar biji minyak nang biasa menempel di undi-undi untuk biji minyak ngaranna tah. Ada nang kayak itu aja rasa bandingannya tuh modelnya kayak itu aja. Kita nih membanding lawan kawan nang sederajat kita, sama-sama santri kah, sama-sama guru kah. Aku lawan si anu itu kurang lebih cuma talabih aku sedikit benar. Itu sudah takabur, itu kada kawa masuk surga. Sedikit benar tuh labihannya antara aku lawannya tuh model sabarat biji sasawi aja taharat aku padanya. Itu sudah kada berhak masuk surga, apalagi perasaan kita antara aku lawannya tuh jauh benar. Wah, kayak itu kayak antara bumi lawan langit misalnya, makinnya egonal benar berarti takaburnya. Nah, lalu disebutkan juga tadi bahwa tawadu itu sebenarnya ada 2 macam. Tawadu gasan orang umum, gasan para ulama, gasan para penuntut ilmu, tadi bahkan gasan orang barataan orang Islam. Tetapi ada tawadu tingkat tinggi, tawadunya para wali-wali Allah. Cuman yang ini sekadar diketahui benar aja kayak itu tah. Bahkan bagus tadi, karena walau kita sudah tawadu bukan berarti ini sudah sempurna, sudah baik. Ini masih lagi tawadu tingkat rendah. Adapun tawadu tingkat tinggi yang sedang kita pelajari hari ini nih, dan ini sebenarnya kada kawa diulah-ulah, dan ini sekadar mengisahkan keadaan para wali-wali Allah. Jadi nang penting tadi kita ingat-ingatkan kembali pelajaran kita nang lalu, yaitu kita ya tawadu nang tingkat rendah lah dahulu kita pakai kayak itu, yaitu khususnya lah ketika ada ngarannya dawai al-kibr. Dawai al-kibr itu ada timbul di hati kita seruan-seruan, ajakan-ajakan untuk jadi sombong. Ketika tanpa sadar, ketika kita melihat kita ternyata lebih daripada orang, orang di bawah kita ada rasa hebat aku, pada saat itu segera pakai ini bukan menunjukkan aku lebih baik daripada inya, belum tentu. Misalnya aja tadi ketika orang nang alim bertamu lawan orang nang jahil,
kayak itu lalu timbul asa mulia aku, apalagi si jahil ini hormat benar mencium ke tangan dan seterusnya, ada rasa lebih mulia aku daripadanya, segera pada waktu itu pakai ilmu ini buangi nang bibit-bibit hendak takabur tadi, segera tahan kada boleh aku merasa, siapa tahu inya kayaknya wali Allah Ta'ala nang disembunyikan Allah Ta'ala, bisa aja kayak itu atau boleh jadi kayaknya aku kada tahu amunnya mengerjakan maksiat sekali aja dengan ilmu itu lebih dimurkai Allah daripada 100 kali 1000 kali orang maksiat dengan jahilnya. Jadi kada tahu kita kayak apa, kena berapa banyak orang nang alim pada zahirnya, tetapi di dalam neraka jauh lebih sakit daripada orang-orang nang disiksa. Fatan daliqu aqtabuh, disebutkan dalam hadis, sampai keluaran paparutannya, sampai tasulisih tulang rusuknya dan seterusnya. Kenapa? Karena amuru bil khair walam atihi wa anha anisyar wa atihi atau kama qala sallallahu alaihi wasallam. Karena bisa menyuruh orang benar aja, seorang kada menggawe juga malah dimurkai Allah jadinya. Walhasil tadi secara umum disimpan itu sifat tawadhu di dalam hati, dijaga di dalam hati, dipakai terutama benar di saat ada timbul keinginan untuk sombong, pada waktu bulikakan segera tekan eta. Walaupun ini tadi masih tingkat rendah. Adapun nang tingkat tinggi, nah ini untuk diketahui benar aja, at-tawadhu al-haqiqi. Inilah tawadhu nang sebenar-benar tawadhu. Nang kayak apa itu? Huwa maknya di sini ditafsirkan yaitu sesuatu. Nah sesuatunya itu adalah inkisarun wanhidhamun. Itu hancur sama sekali, lebur sama sekali, bahkan bisa dipadahkan hilang sama sekali. Nah kayak itu. Jadi ini bukan sekadar randah benar aja jaka kayak pohon itu, ini pohon randah, nang ini tinggi. Randah itu kan masih ada, kalau lagi adalah walaupun randah tetap ada nang ini ditabang sama sekali, dicancang sama sekali, hancur sama sekali. Nah kayak itu nang randah, sebenar-benar randah, iya nang ini. Ini makanya disebut ini tadi tawadhu sebenar-benarnya. Diri kita itu rasanya bukan aku nih mulia tapi orang lebih mulia, itu sudah tawadhu ngaranna tah. Tetapi ada ini ada, atau orang itu hina tetapi aku lebih hina, itu tawadhu ngaranna. Ada ini lebih daripada itu, seorang itu sampai kadada sama sekali, hancur lebur sama sekali. Itu nang sebenar-benar tawadhu. Nah kayak apa bisa sampai terjadi kayak itu? Karena itu adalah kehancurannya tadi, nasyian itu timbul an syuhudi azamatihi ta'ala, daripada memandang kebesarannya Allah Ta'ala, wa tajalli sifatih, dan tajalli sifatnya Allah Ta'ala. Jadi penyebabnya di sini ada dua macam. Pertama syuhudi azamatih, kemudian yang kedua tajalli sifatih. Nah ini sudah tingkatan tinggi tadi ya, makanya ini kisah bener aja inilah kisah bubuhan arifin, ngarannya kisah para wali-wali Allah. Ada dua perkara tadi tentang keistimewaan mereka dibanding lawan kita orang biasa. Ada ngarannya mereka itu menyaksikan kebesaran Allah, kemudian yang kedua tajalli Allah dengan sifatnya kepada mereka. Nah sebenarnya dua macam ini itu sebenarnya adalah dua perkara nang saling berlazim-laziman. Kayak itu pulang adalah artinya dua perkara ini kan ada berpisah, saling berkaitan erat. Bahkan ini disebutakan nang kedua itu adalah sabab bagi nang pertama. Jadi nang pertama tuh syuhudul azamah itu akibat daripada sabab nang kedua. Jadi ini didahulukan musababnya, hanya sababnya badudi. Anjakannya dipaling boleh aja juga. Jadi sabujurnya nang tadahulu napa garang tajalli sifatih hanyar syuhudi azamatih. Cumanya di dalam bahasa Arab bisa aja kayak itu, kadang-kadang kanyang dahulu disebut hanyar makan, kadang-kadang makan dahulu disebut hanyar kanyang, boleh aja ta. Berdahulu zikru sabab ke berdahulu zikrul musabbab ke berdahulu boleh aja kayak itu, karena itu adalah limutlaqil jam'i, itu nang penting tak kumpul, bukan basuson, jakanya basuson, nah maka nang sabab berdahulu hanyar musabbab. Jadi kita sekarang kita berpandir secara ilmiahnya kayak itu. Jadi dimulai sabujurannya dengan tajalli.
Nah, Allah Ta'ala tajalli itu Allah menampakkan di dalam hati para arifin, ngarannya para kekasih-kekasihnya. Nah, apa nang nampak di dalam hati para kekasihnya tadi, para wali-walinya, yaitu dinampakkan Allah sifat-sifatnya. Nah, itu arti tajalli sifatih. Nah, bilanya sudah tajalli sifatih, maka menyaksikanlah. Jadi ada, nah disinilah kata-kata syuhud itu karena sama dengan. Jadi syuhud itu sama dengan yang disebut dengan musyahadah. Jadi ada istilah syuhud, ada istilah musyahadah, itu sama aja. Jadi ketika orang sudah sampai kepada tingkatan musyahadah, nampak di dalam hatinya itu, terbuka mata hatinya, melihat kebesaran Allah. Kenapa maka sampai kau melihat kebesaran Allah? Karena Allah sudah tajalli kepada orang itu. Nah, itu pulang maksudnya tak? Pada saat itu maka bukan hanya merasa kecil, merasa rendah, tetapi hancur, bahkan hilang kada ada lagi dirinya. Itulah satu keadaan nang disebut kada ada lagi nang lain, atau disebut keadaan fana, ngarannya hancur barataan di bawah kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Pada saat itulah seseorang sebenarnya disebut dengan tawadu, nang sebenar-benar tawadu. Karena habis rendah sudah sampai hilang sama sekali. Cuma ini nang penting adalah nang ini kadakawa diulah-ulah, kadakawa dipaksa-paksa. Masa kita kawa memaksa lawan Allah untuk tajalli? Nah, itu jadi nang kawa diusahakan hamba itu sampai kepada tingkatan muraqabah ngaranna. Jadi makanya amunnya kita pelajari kita hubungkan lawan pelajaran sifat 20 lah nang terdahulu tuh ada, kalau lah kita lah belajar sifat 20 tuh, yaitu pelajaran tentang al-ihsan. Jadi ada Islam, ada iman, ada ihsan. Nah, di dalam pelajaran itu ketika sempurna agama kita itu sampai kepada ketingkatan ihsan, itu tinggal menghadang aja lagi. Ketika sudah kita melaksanakan anta'budallah ka'annaka tarahu, gawian kita tuh siang malam beribadah aja kepada Allah, sambil muraqabah ka'annaka tarah fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Nah, itulah sudah puncak daripada usaha ikhtiar kita, syariat, hakikat, tarikat nang dilaksanakan. Maka apabila ada rezeki tadi lalu dibuka akan Allah hijab, nah ya ini maka masuklah ke dalam. Jadi pengarannya arti dibukaan hijab, disitulah Allah tajalli ngarannya, maka dapatlah satu maqam nang luar biasa, yaitu nang disebut dengan musyahadah. Sampai karena musyahadah, bilanya sudah musyahadah itu karena ada lagi beberapa tingkatan, ya diantaranya tadi nang disebut sampai karena kepada maqam nang disebut dengan fana. Kemudian ada fanaul fana, ngarannya ada baqa. Ini cuma ini sekadar kisah benar aja nang jangan sampai kita mengaku-ngaku duduk di sini padahal kada. Kayak itunya ini kada kau diulah-ulah. Jadi nang penting tadi ayo laksanakan Islam dengan sebaik-baiknya, laksanakan iman dengan sebaik-baiknya, laksanakan ihsan dengan istiqomah. Itu sarahakanlah lawan Allah lagi. Hanya ada rezeki di dunia diberi Allah, ada juga nang kaina di dalam kubur diberi Allah, ada bahkan kaina nang di padang mahsyar diberi Allah, ada nang terakhir di surga hanya diberi Allah. Itu tasarah Allah Ta'ala aja. Nang ngaran disebut jannatul ma'rifah, ini tasarah Allah memberi. Nang penting kita jangan mengaku-ngaku. Bahkan sebujurannya tempat nang aslinya jannatul ma'rifah itu adalah di dalam surga. Jadi di situ kedua-duanya dikumpulkan. Waliman khafa maqama rabbih jannatan, itu kayaknya di akhirat. Walaupun bagi sebahagian orang kayak itu segelintir kecil daripada wali-wali Allah diberi Allah mulai di dunia tidak. Cuman paling kada untuk memahami tadi napa garang maksud tawadu nang sebenar-benarnya tadi yaitu ketika Allah tajalli lalu musyahadah nampak di dalam hati orang itu kebesaran Allah, sehingga hancur dirinya, hilang dirinya. Maka pada saat itu disebut orang itu berada di dalam tawadu nang sebenar-benarnya, yakni anna syuhuda azamatillahi ta'ala. Ketika sudah sampai kepada musyahadah ngarannya, musyahadah kebesaran Allah Ta'ala, memandang kebesaran Allah, wa tajalli sifatihi, dan tajalli sifat Allah. Ini terlalu banyak nih lah, bahkan ini ada aja di dalam kitab-kitab nang tinggi-tinggi itu dijelaskan. Cuma ya pertama berbahaya nih bilanya salah paham kena bisa sasat jadinya. Nang kedua memang gak senapa kita mempelajari aman bahasa sekadar tahu kisah kada kau memakai juga.
Cuma bagi sebahagian ulama itu perlu untuk diketahui supaya pengarangnya menyelamatkan akidah daripada ajaran-ajaran sesat yang mengira dirinya masuk ke dalam sini padahal kada. Jadi kita perlu diketahui itu tadi supaya jangan sampai mengira ada nang kawa malajarakan kayak apa caranya supaya Allah tajalli, kada kawa, ini urusan Allah Ta'ala. Tugas kita adalah ittaqullah. Karena urusan wa yu'allimukumullah itu lain urusan kita, itu urusan Allah. Cuma kadang-kadang tadinya hendak benar tinggi padahal kadang melewati jalurnya, padahal makanya ujar Allah waqtul buyut min abwabiha, jalannya hendak dibuka akan Allah hijab tadi, bujurakan Islam, bujurakan iman, bujurakan ihsan, atau dalam bahasa lain bujurakan iman, bujurakan takwa. Ala inna awliya Allahi la khaufun alaihim wa lahum yahzanun alladzina amanu wa kanu yattaqun. Iman bujur sampurna, takwa sampurna, karena diberi Allah aja lahumul busyra, diberi Allah itu makrifat mulai di dunia, lahumul busyra fil hayati dunya wa fil akhirah. Tetapi kadang-kadang kadahakon melaksanakan takwanya hendak cari jalan pintas, iya nang takaji ilmu nang sasat dolaluan. Dilajari musyahadah, hendak belajar musyahadah itu kada kawa dilajarakan, amun kada Allah tajalli. Dan kada kawa dipaksa-paksa, Allah hanya tajalli kepada orang nang dikehendakinya. Cuma nang disuruh tadi beribadat, anta'budallah, ini nang disuruh. Cuma beribadat kadang-kadang kulir, padahal beribadat itulah berhimat di bawah bimbingan guru, itulah nang disebut dengan tarekat. Tarekat itu adalah pintu menuju hakikat. Yakni anna syuhuda azamatillah, yaitu ketika sudah musyahadah kepada kebesaran Allah, wa tajalli sifatih, dan Allah tajalli sudah kepada hamba itu dengan sifatnya, alal abdi, atas orang hamba, huwallazi yujibu lahu, itulah yang mewajibkan lahu baginya, bagi si hamba tadi, si wali ini tadi wujudat tawadhu al haqiqi, adanya tawadhu hakiki. Jadi tawadhu hakiki itu kada diulah-ulah, tetapi otomatis ketika Allah tajalli musyahadah pada saat itu otomatis inya sudah berada di dalam keadaan tawadhu sebenar-benarnya. Kenapa? Tadi karena dirinya sudah hancur, jadi lebih daripada rendah, kada ada sama sekali lagi hilang. Lianna dzalika, karena itu keadaan nang memandang Allah tadi syuhuda azamah laun tajalli sifah, huwallazi, itulah yang yukhmidun nafsa, memadamkan pajah sama sekali. Jadi kalau nafsu itu kita umpama akan api nang terus berkobar-kobar, pada saat itu pajah, padam, yukhmidu an nafsa wa yuzhibuha, bahkan menghilangkannya sama sekali, kada ada lagi. Cuman nang kayak ini juga perlu juga diketahui, ujar Imam Ghazali, itulah ada dibaca semalam di dalam Ihya. Nang kayak ini cuma salintas sakilas satu mat aja dirasa akan Allah. Jadi nang lawan wali-walinya gini, yaitu satu mat aja dirasa akan, nang kayak ini rasanya hilang. Bahkan pada saat itu kada merasa apa-apa lagi, hilang masalah merasa. Karena dikembalikan pulang kepada biasa lagi pulang. Cuma jadi kenapa maka kayak itu, karena sebenarnya kita masih berada di dunia ini masih negeri syariat. Amunnya diandak di hakikat beranai-ranai hampir kena bersyariat. Amunnya kada ada lagi hamba, Tuhan aja nang ada, siapa nang beribadat lagi di negeri tempat beribadat. Kayak itu. Jadi itu sakilas saja dirasakan. Kembali kepada jadi perbandingannya ya nang kayak kisah ini pas bulan Rajab nih, pas 27 Rajab pulang hari ini nih. Jadi kalau kisah atau nangaran taraki hamba itu sampai kepada Allah, itu gambarannya itu kisah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam itu naik langit 1, langit 2, langit 3 sampai habisannya kada ada lagi nang lain. Jibril aja tobat tinggal. Itu perumpamaan ketika seseorang murid itu sudah sampai kepada tingkatan musyahadah, itu guru aja ampeh ujar guru, aku sampai di sini aja ma'atarakan, selanjutnya anta wa rabbak, sekarang ikam aja lawan Allah Ta'ala lagi. Itu kayak itu tuh orang solok dibimbing guru tuh model kayak malaikat Jibril membimbing Rasulullah. Jadi guru hilang pada waktu itu tuh kada umpatan lagi nih urusan ikam aja bila sudah si murid kepada wahai guru jaka bahasa kita nih, Allah sudah tajalli lawan ulun. Ulun sudah nampak kebesaran Allah napa. Sekarang aku kada umpatan lagi diserahkan lawan Allah. Lalu disitulah tadi dibuka akan Allah napa apakah.
diperlihatkan kepada hambanya segala macam hakikat ada. Tetapi itu karena bulik pulang turun pulang kembali kepada kepada maqam baqa billah pulang babulik. Itu gambaran akhirnya Nabi kadang balalawasan pang di Sidratul Muntaha sudah di atas aras di situ di mustawa kada salawasan imanya sudah habis urusan bulik pulang turun pulang ke dunia berdakwah pulang. Artinya kayak itulah bahkan gambarannya apa? Ada ulama menyebutkan ketika Nabi tulak dibawa oleh malaikat Jibril Isra kemudian Mi'raj itu lalu dibulikakan pulang karabahan bakas Nabi Barabah itu ternyata masih terasa panas. Bakas Nabi Barabah lalu bapuat diangkat oleh malaikat Jibril Nabi bulik pulang bakas karabahan sidin masih panas. Artinya napa satu umat benar sabujurnya itulah nang ujar Imam Ghazali tadi sakilas salintas satu umat. Tetapi ketika Allah itu menguasai dimensi waktu tadi bisa aja terasa lawas. Tetapi hakikatnya satu umat saja tadi itu gambarannya. Jadi kembalilah pulang kepada syariat karena di dunia negeri syariat kayaknya banyak ke surga hanyar dibuka akan negeri hakikat. Jadi ini pelajaran pentingnya kayak itu. Jadi ketika dibuka akan itulah tadi yukhmidun nafsa, dipadamkanlah nafsu, wa yudhibuha bahkan dihilangkan nafsu, wa yubtilu amaniyaha maka dan dibatalkanlah segala angan-angannya. Kada ada lagi apapun keinginannya hilang karena orangnya kada ada lagi masih ada keinginan. Fama tajallallahu maka tiada tajalli Allah Ta'ala li syai'in bagi sesuatu. Nah ini tadi kan asalnya kepada di hati hamba illa khada'alahu kecuali tunduk. Falamma tajalla rabbahu lil jabali ja'alahu dakka wa kharra Musa sa'iqa. Nah itu kisahnya bila sudah Allah tajalli gunung gitu hancur. Modelnya kayak itu. Dan itu pelajarannya tuh jadi kayak itulah nafsu kita hancur diri kita. Arti hancur tadi hilang kada ada lagi merasa baisian apa-apa. Pada saat itulah merasakan nang kayak ini nang sebenarnya hakikat diri kita kada sama sekali. Pada saat itulah disebut keadaannya at-tawadhu al-haqiqi. Tetapi karena kembali pulang ketika sudah kembali ya tawadhu nang tadi pulang dipakai nang tadahulu tadi supaya kita merasakan. Cuma bagi orang yang sudah merasakan itu jauh lebih mudah lagi untuk bersifat tawadhu karena sudah tahu hakikat diri kita. Fala yang qati'u maka tiada terputus minal qalbi daripada hati syajaratul kibri. Jadi kalau diumpamakan takabur itulah lawanan tawadhu tadi kayak pohon itu kada pernah hilang kada pernah mati. Walaupun sudah ditabang ada kemungkinan tumbuh pulang model kayak rumput dia tuh walau sudah dicangkul sudah bersih tapi karena bilanya dilihatakan beberapa waktu timbul pulang. Itu para umpamaannya tadi itu kayak itulah tugas kita terus. Cuma dengan ilmu tadi insya Allah semakin kita bertambah ilmu semakin mudahlah tadi untuk tawadhu karena memang sifat ilmu tadi maksudnya kada berataan ilmu ilmu tasawuf ini ilmu yang bermanfaat ini. Sifatnya tadi kayak benih tadi semakin berisi akan semakin menunduk kita akan semakin tahu diri. Jadi hilang diantaranya apabila sudah merasa akan tawadhu nang sebenarnya tadi nang hilang napa syajaratul kibri hilang pohon kesombongan kada ada lagi merasa hebat wa hubbir riyasah cinta untuk menguasai orang lain hendak di atas orang lain hendak memimpin terus kada pun dipimpin illa bih kecuali dengan ini dengan apa tadi dengan tawadhu nang sebenar-benarnya. Wa kharaja bil haqiqi maka keluar dengan kata-kata bertambah al haqiqi ini at-tawadhu'ul mutaqaddimu tawadhu nang terdahulu yaitu tawadhu nang orang biasa tadi itu tawadhunya para ulama tawadhunya para penuntut ilmu tawadhunya para orang beriman secara umum itu keluar dengan pembicaraan dengan kata-kata tawadhu nang hakiki di sini karena ini tawadhunya para wali-wali Allah kayak itu aja telah atau tawadhunya para arifin. Wa huwa allazi tawadhu nang terdahulu tadi tawadhu tingkat rendah lah kita ngarannya kayak itu yansya'u itu timbul minan nazari daripada memandang linaqsin nufusi
Jadi kita memandang kekurangan diri kita. Masih ada kalau diri kita tuh, tetapi penuh dengan kekurangan, penuh dengan kejahatan, penuh dengan penyakit, penuh dengan dosa. Pokoknya nangka kayak itulah diri kita. Pandang kayak itu. Jadi ada kata-kata masih itulah, kalau apa-apa nang baik, apa-apa nang benar itu berasal dari Allah aja. Apa-apa nang salah, nang kurang itu daripada diri ulun sendiri. Nah itu sebenarnya cara kita memandang diri itu kayak itu. Jadi ketika ada nang baik-baik dari diri kita, misal kita paham ilmu, bukan kita nang hebat, kada berian Allah, kada paham juga kita sabigi ilmu tuh kada kau memaham kecuali Allah memberi paham. Ketika kita kau beribadah walau sekadar kau sekali membaca tasbih, sekali membaca salawat, itu amun kada ditolong dengan taufik hidayah Allah kada pernah terjadi. Jadi bukan kita nang hebat. Ketika nang baik-baik itu karena Allah nang menolongi kita, memaham ilmu Allah, memberi taufik hidayah ibadah Allah dan lain-lain. Nah, tetapi kebalikannya, ketika kita lupa lawan Allah, ketika kita mengerjakan kesalahan, dosa dan sebagainya, itu karena kada ditolong Allah, itulah sifat asli kita. Nah, kayak itu caranya memandang. Inilah nang maulah orang tawadhu. Linaqsin nufus wa uyubiha, karena memandang kekurangan diri dan aib-aib nang ada di dalam diri kita. Jadi kesimpulannya aja, nafsu kita, diri kita itu adalah kumpulan dari seluruh aib daripada seluruh kekurangan. Nah, itulah aslinya. Jadi maulah orang nang kayak ini takabur. Nah, maulah orang nang kayak ini merasa hebat, kada mau. Fa innahu laisa haqiqiyan, tetapi ini kenapa maka kada disebut sebagai tawadhu nang sebenar-benarnya? Karena kadang-kadang kita lupa, bahano kada ingat pulang, asa harap pulang, menyetaliati kelebihan. Makanya 3 macam samalam dola nang penyebab takabur ini. Nah, ini nang kita jaga, pertama ilmu, kemudian nang kedua ibadah, kemudian nang ketiga keturunan. Nah, namun hendak ditambah ya nang keempat tuh dan lain-lainnya pulang. Nah, ada harta, bisa menyumbat kekuasaan, kekuatan tubuh, kecantikan, kebaikan suara, dan lain-lain lah. Kelebihan, keterampilan, itu baratan bisa aja malah semua. Cuma 3 macam tadi yang terutama tuh, ilmu, ibadah, keturunan. Terpandang ini, nah kada ingat lagi pulang lawan bahwa diri kita tuh penuh dosa, penuh kekurangan, rasa hebat pulang, anlah kasih segera pulang. Jadi model bilainya timbul penyakit ubati pulang, gitu. Dan ini kada pernah tuntung kecuali tadi sampai kepada tingkatan tajalli karena Allah, lalu memandang azamahnya hanya hancur sama sekali. Nah, cuma kita berusaha berdoa tadi. Jadi usahanya bujurakan, tingkatkan terus takwa kita sambil meminta lawan Allah. Mudah-mudahan kita diberi Allah nang ini, diberi Allah Ta'ala nang tawadhu nang sebenar-benarnya ini. Nah, bilanya sudah itu modelnya selesai lah sudah. Nah, kadang alih lagi karena sudah menjadi sifat asli kita tawadhu nang sebenar-benarnya, yaitu dengan dibuka akan ma'rifatullah. Li'annahu qad yakunu fa innahu laisa haqiqiyan. Tetap tadi kada boleh dingarani hakiki. Li'annahu qad yakunu masyuban, karena kadang-kadang qad yakunu, kadang-kadang masyuban masih dicampuri aja bisyai'in minal kibri wal ujbi. Dan yaitu kapan? Ketika kita tapandang kelebihan diri, dan timbul pulang rasa hebat tadi tak kada ingat pulang. Cuma lakasi bulikakan ingatakan nang hebat bukan aku. Kita nela ketika kita kada beisian apa-apa. Kita nih kada beisian apa-apa, lalu diinjami orang. Jika misal seorang betilanjang bulat, lalu diinjami orang aja, bukan diberi, inilah diinjami orang baju, diinjami orang perhiasan, pakaian, diinjami jam tangan, macam-macam nang hebat-hebat. Lalu merasa hebat lagi tak kada, ini lain ampun kok. Jakanya diambil oleh nang ampunnya betilanjang pulang aku. Nah kayak itulah seluruhnya ketika kita ini aslinya air mani, penghabisannya bangkai, kemana-mana membawa kotoran. Cuma kita ini ditutupi oleh Allah Ta'ala dengan segala macam keelokannya, taufik hidayahnya. Nah, lalu kita merasa hebat karena kita kada ingat diri kita. Nah, jadi wilayah lupa tadi masuklah. Nah, pengarannya bisyai'in minal kibri wal ujbi. Nah, tetapi bila kita ingat pulang dengan ilmu ini, hilang pulang takaburnya, hilang ujubnya. Nah, lalu kembali kepada tawadhu'nya. Walidha qala al-Junaidu qaddasallahu sirrahu. Oleh karena itu berkata Imam Junaid al-Baghdadi, dipelihara, disucikan oleh Allah akan rohnya, at-tawadu'u inda ahli tauhidi
takabburun. Tawadhu nang kita anggap tawadhu tadi kita merasa diri kita lebih rendah daripada orang lain, orang lebih tinggi daripada kita. Tetapi di sisi ahli tauhid, nah ahli tauhid ini maksudnya bukan tauhid biasa, tauhid nang tingkat tinggi, nang kayak tadi itu, nang ketika cuma Allah Ta'ala aja nang ada, nang lain hilang ketika Allah sudah tajalli, sudah sampai si hamba kepada maqam musyahadah ngarannya. Pada saat itu maka tawadhunya kita tadi masih dianggap takabur oleh mereka. Kenapa maka masih dianggap takabur? Karena masih merasa beisian wujud tadi masih ada walaupun terendah. Nah, amunnya betamona rendah lagi bang, nah bisa atau jadi timbul takabur pulang. Jadi belum, ini menunjukkan tadi bahwa tawadhu nang itu belum sampai kepada tingkatan al-haqiqi. Dan qala al-Ghazali, berkata Imam Ghazali, boleh jadi di dalam Ihya nih lah, wala'alla muradahu, boleh jadi nang dikehendaki oleh, nah jadi ini Imam Ghazali menganalisa lah, memaham perkataan daripada Imam Junaid. Nah, boleh jadi ujar Imam Ghazali nang dikehendaki atau nang dimaksud oleh Imam Junaid itu annal mutawadhi'a, bahwasanya orang nang tawadhu itu yusbitu nafsahu, menetapkan dirinya dahulu ada diri kita, atau bahkan mulia juga diri kita, cuma orang lebih mulia. Nah, atau kita melihat orang hina, kita lalu kita tatapakan aku lebih hina. Nah, lalu kan ada juga sampat itu, jadi yusbitu nafsahnya disitulah itu masih dianggap sebagai takabur, karena orang-orang nang ahli tauhid tadi, orang nang para arifin itu dirinya itu hilang sama sekali, nang disebut ingkisar wan hidham tadi summa yadauha, kemudian merendahkannya, meletakkannya. Wal muwahhidu, nah orang-orang nang ahli tauhid la yusbitu nafsahu, mereka tiada menetapkan akan diri mereka, artinya kadada dirinya, wala yaraha syai'an, tiada memandangnya sebagai sesuatu, hatta yadaaha, sehingga ditaruhnya, direndahkan. Kayak pemerendahkan lagi, amunnya sudah kadada sama sekali. Fahuwa ghaibun an nafsih. Nah, kesimpulannya kayak itu, orang-orang nang ahli tauhid ngarannya adalah itu ghaibun an nafsih, inya ghaib, hilang daripada memandang dirinya, wahissihi, dari perasaannya, bima yusyahiduhu, penyebabnya kenapa? Karena dia sedang memandang min azamati rabbih, kebesaran Tuhannya. Qala fi awarifil ma'arifi, berkata, berarti siapa nih? Imam Asy-Syuhrawardi lah, di dalam kitab sidin ngarannya Awariful Ma'arif. La yablughu, tiada sampai al-abdu, oleh seorang hamba, haqiqatat tawadhu'i, hakikat tawadhu. Nah, ya tawadhu al-haqiqi tadi kadakawa kita sampai ke situ, illa, kecuali inda lama'ani nuril musyahadah, kecuali ketika lamaan, bersinar, berkelebat cahaya nuril musyahadah, kecuali sampai kepada maqam musyahadah. Jadi tadi ada maqam ngarannya pemulaan muraqabah. Nah, di atas muraqabah itu tajalli, di atas tajalli itulah musyahadah. Nah, kesimpulannya aja kayak itu tuh, nang kawa kita usahakan itu muraqabah. Bila inya kawa istiqomah di dalam muraqabah itu dijaga bujur-bujur, nah dalam waktu nang lawas ada harapan Allah tajalli. Itu tasarah Allah Ta'ala aja lagi, cuma usaha kita menjaga terus di dalam ibadah sambil muraqabah. Jadi ada orang lah muraqabahnya itu sampai kadada bergerak sama sekali. Nah, duduk kadada bergerak sama sekali, sampai ada kisah nih burung tuh hinggap dikiranya tunggul. Wah, itu orang muraqabah kayak itu tah. Menjaga hati jangan lupa lawan Allah. Jadi lalu ada orang betakon lawan sidin tah, di mana pian belajar muraqabah nang kayak itu teh? Ujar sidin, aku belajar daripada seekor kucing nang ada di rumahku ketika ini lagi maintai tikus di luangnya. Jadi kayak itu sakalnya kucing itu apabila maintai binatang buruannya, ranai bulunya sabuting kada nang bergerak. Kayak itu kisah orang muraqabah nang tingkat tinggi itu kayak itu tak.
Dan itu dilatih terus. Nah, jadi mun dia jawab paribasnya kawa 5 menit hari ini, kawa nang kada ada campur Allah kayaknya isok 10 menit dan seterusnya. Itu ada harapan kayaknya orang nak itu dibuka akan Allah tajalli tadi lalu sampai kepada musyahadah. Cuma inti sarinya takwa tadi tuh nang wajib nang sunat wala yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbah fa idza ahbabtuhu anyar kuntu sam'ahu kuntu basarahu dan lain-lain. Cuma ini tadi berat nah. La yablughul abdu haqiqatat tawadhu'i, tiada sampai seorang hamba kepada hakikat tawadhu illa inda lama'ani, kecuali ketika bersinarnya nuril musyahadah, cahaya daripada musyahadah fi qalbih, di dalam hatinya. Fa inda dzalika tazubun nafsu, maka sudah sampai kepada musyahadah tadi, cahaya musyahadah artinya Allah tajalli sudah, maka yang pertama tazubun nafsu. Jadi ya perumpamaannya tadi kalau di dalam Al-Qur'an tadi apa, falamma tajalla rabbuhu lil jabal, ketika Allah taala Tuhannya tajalli kepada gunung, ja'alahu dakka, maka hancurlah gunung berkeping-keping, wa kharra Musa sa'iqa, maka jatuhlah tersungkur Nabi Musa dalam keadaan pingsan. Itu perumpamaan kisah kalau Allah tajalli. Fa inda dzalika tazubun nafsu, maka pada saat itu hancurlah nafsu, hilang diri kita. Wa inda zaubaniha, nah pada saat kehancurannya nafsu itu, safa'uha, disitulah kebersihannya. Anwisil kibri wal ujbi, daripada daripada kejahatan, daripada tipuan. Al kibri takabbur wal ujbi, dan ujub lawan kibir itu berlazim-laziman aja juga tuh, asalnya ujub, lalu dari ujub tuh itu merasa diri kita berisian kelebihan, merasa diri kita berisian kasih istimewaan. Walau waktu saurangan, tetapi ketika rasa hebat itu lalu tak banding lawan orang lain, nang secara zahir kurang, pada saat itu berubahlah ujub tadi menjadi takabur. Makanya ini dipaksa supaya kita caranya pandang kekurangan kita, jangan pandang kekurangan orang. Bahkan baik sangka lawan orang lain. Sampai kepada orang kafir sekalipun, sampai kepada binatang sekalipun, sampai kepada benda-benda mati sekalipun seperti batu dan sebagainya. Karena kayak apa caranya? Ya tadi batu boleh jadinya selamat kada masuk neraka. Namanya seorang masuk neraka, maka batu lebih mulia daripada kita. Jadi jangan ada memandang apapun sesuatu daripada makhluk Allah dengan pandangan merendahkan. Jangan ada merasa diri kita lebih mulia daripada siapapun. Kayak aja lawan Fir'aun nang nyata-nyata masuk neraka. Jawabannya, amunnya seseorang masuk kena ke dalam neraka, nerakanya lebih rendah daripada Fir'aun, makanya lebih hina daripada Fir'aun, dan kita kada tahu. Orang kelihatan orang beriman, lalu ternyata kayaknya di sisi Allah kada beriman, itu kayak orang munafik ngarannya, innal munafiqina fid darkil asfali minan nar, naudzubillah. Mudah-mudahan kita dipelihara Allah. Cuma walhasil tadi kada boleh merasa lebih baik daripada siapapun, orang lain lebih baik daripada kita. Summa 'allala ma taqaddama biqaulihi, kemudian memberikan illah atau dalil daripada seluruh nang terdahulu tadi dengan perkataannya la yukhrijuka anil wasfi illa syuhudul wasfi. Wallahu a'lam. Mudah-mudahan apa yang kita pelajari pada hari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah dengan taufik hidayahnya, kawa mengamalkan ilmu yang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala, penyakit, wabah yang masih sedang terjadi saat ini segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya, dari negeri kaum muslimin umumnya, dan mudah-mudahan kita berataan diselamatkan Allah daripadanya. Nang masih garing mudahan segera disembuhkan Allah, nang meninggal dunia mudah-mudahan diampuni Allah segala dosa dan kesalahannya, diterima Allah segala amal baik dan kebaikannya, amin ya rabbal alamin. Ala hadiniyatu ala kulli niyatin salih ila hadratin nabi. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas
الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين آمين يا رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما والحمد لله على كل حال نعوذ بالله من أحوال أهل النار نسألك حبك وحب من يحبك وكل عمل يقربنا إلى حبك اللهم استر عيوبنا وعلمنا عنا ولا تزد ببركات علومهم عنا اللهم إنا نسألك الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات اللهم بحق الفتح وسر الفتح وكرامة الفتح فرج لهم يا كاشف الغم يا من عبد يغفر ويرحم اللهم ادفع وارفع اصرف عنا من المسلمين البلاء والغلاء والوباء والقحط والجور والظلم والفتن والفحش والمنكرات والشوك والمختلفة والشديد والمحن ما ظهر منها وما بطن وصل خاتم عن بلدنا هذا خاصة عن بلد المسلمين جتهم عامة برحمتك يا ارحم الراحمين ارحمنا يا الله يا ارحم الراحمين ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم ما شاء الله.